Hálf mínúta er manninn á stjörnunni, komdu inn. Og Heimir inn og Heimir Árnason. Heimir Árnason, þessi strákur, hann er taugalaus. Og hann skorar annað mark sitt og 21. mark KA sem leikur algjörlega búin að snúast núna síðustu mínúturnar. Glæsileg sending inn á línuna, glæsileg sending, Goldin. Og Heimir Árnason skilar boltanum í netið. Og við erum komin hér í sóknu hjá KA, Heimir Örn Árnason. Hann er 13 og hann er komin í gegn og skorar. Já, sá komin langt. Byrja á því að setja Bjarka í gólfið og svo fynda hans í gegn og skora gott mark. Já. Þetta er ágætið sem komið hjá draugnum. Heimir Örn Árnason, 20 strákur. Var hann að, já, og þá er það Heimir Örn sem að kemur káfamönnum aftur yfir. Heimir Örn Árnason, hlumarkja á honum, þá kemur sterkurinn. Já, gífurlega og þegar Halldór var svona, þeir voru aðeins hvernig að geta stöðið að Halldór og þá kemur Heimir inn og fer að gera þeim lífið leið. Heimir og Bergsveinn ver og Heimir nær bara boltanum aftur og skorar, þriðja marki. Heimir Örn Árnason með þrjú mark. Já, sá er að nota tækifærið. Svona smá hættistipill á þessu. Gerðurinn allt mjög vel. Og hér sjáiði Heimir. Heimir Örn Árnason, tvítugur síðan í maí. 15-13, fjögur mörk hjá honum og sá er ekki bangi, sjáiði hér. Hann er bara svona dólan með boltan og svo bara gjörðu svo vel. Þannig er það. Komin í sóknina. Reyni aftur að komast í gegn. Og Guðjón Valur skorar. Fallegt mark. Nei, þetta er Heimir Örn Árnason. Heimir Örn Árnason kominn í vinstra horni í stað Guðjóns Vals Sigurðssonar og hann setti þetta mark. Fimmta markið hans. Það eru 30 sekundir í manninn. Jóhann Kahn og Heimir Örn og hann skorar. Það er ekkert lítið stuð á þessum strák. Þurft að setjast augnablik á bekkinn og kemur svo hér og heldur áfram að raða. Sex markið á honum. Hann er með mjög góð gólskot. 4 mínútur rúmar eftir og Heimir Örn og hann í gegn og skorar! Heimir Örn Árnason með 7. mark sitt í leiknum. Það er engin smá nýting þetta. Það er þarna mjög góður skotstöðu þá að sækja skotið býtna langt út á teginn og setur boltana nærstöngin. Kámen, reyna hér að klóra í bakkan. Og Heimir Örn Árnason með ágætt mark hér hægra megin kom inn fyrir Lars Walter sem ekki farin að skora mark þegar hér er komið við söguð. 4 marka munur og farið að draga af norðanmönnum en þeir gefast nú ekki upp. Heimir Örn skorar aftur. 2017 og svo hraðið blöpi á KA. Og mark. Og það er Heimir Örn Árnason sem að það skorar. Þessum hefur skorað 2017 markur og staðan 26-22. Heimir Örn Árnason vinkar muninn í 3 mörk, 26-23. Káamenn fór á kostur og á aðeins 11 mínútur að skora fleiri mörk heldur en í öllum fyrirhálleik. Káa fær aukakastið, snöggur að taka það, sendir á Jóhann Gunnar. Hann aftur yfir reyndari á Heimir Örn í þetta skiptið. 2 marka forysta fyrir Káa, 29-27. Jónatan aftur og Heimir Árnason. Hann rífur sig lausan og skorar fyrir Káa. 10-8 og svo 13-11 og þarna voru KA-menn búin að jafna 13-13 og komast hér í 14-13, Heimir Árnason. Og KA-menn í hröðu upphlaupi, Heimar, og hér kemur Heimir Örn og hann í gegn, skot á mark! Heimir Örn Árnason og þetta er fyrsta mark hans í leiknum. Fyrsta markið hans, kom þetta á seinna tempóið svokallið hraðaflöpinu. Hann er sérlega óhræddur þessi strákur að koma vaðandi á vörnina. Mjög fljótur, mjög harður af sér. Og er að skora mikið svona þegar hann er, vörnamenn er við það að brjóta á. Heimir. Svo fagnar hann að hætti svíja, sko. Þetta er liður í taugastríðinu. Já.
Þetta er helviti gott. Breytum í síðasta leik. Já. Hann liggur ekki svona miðunni. Já. Og Snorri eitthvað að reyna að glípa í hann sko, sérðu. Já. Það eru komið smá, sérðu á milli þeirra. Heimi. Heimi með þrjú, 6-4. Það enn í hans hot. Já. Öll skotinn hans. Já, þú þekkir það, hvað hann skýtur. Hann er 90%. Dómarinn lefna þetta hefur rétt. Já. Við treystum þeim, það eru rétt tæp 1.5 eftirstaðan, 16-16 og Káa með því svo. Þeir kemur Heimir og hann í gegn og skorar! Heimir Ottosson skorar og þvílík tímasetning á að skora fjórðamarkið sinn. Hann skoraði bara í fyrri hálfleik. 17-16. Aftur fer hann í gegn og Ragnar Hóðan. Já, Heimir Örn Ottosson skorar og Káa með komnir yfir í leiknum. Og Heimir! Og hann skorar algjörlega fyrirvaralaust. Heimir Örn Árnason fyrsta mark hans og Káa hefur komist yfir með tveimur markum í röð. 8-7, sjáu þið. Geir er svona að brjóta á honum en ekki nægilega mikið og þetta er einmitt að Heimir Örn gerir. Hann er að skjóta þegar varnamaðurinn er í honum. Ég sýnist að Valsmenn séu búin að fá sex brottvísanir. Káa menn þrjá og hann var mark. Heimir Örn Árnason, 17-14! Sjáum þetta, 1, 2, 3 og bang að gólfinu. Ótrúlegt skot fyrir utan punktalínu. Hann hefur ekkert verið að reyna þetta mikið í leiknum. Og Valsmenn taka leikli og ráða ráðum sínum. Einsmarksmunur, 17-18. 6.5 mínútur eftir. Og Káa menn sækja. Heimir Örn komin í gegn. Mark. Og hann skorar! Boltinn fór í markið, 19-17. Ég held að væri verið að dæma vítakast. Ég einhvern veginn lag boltinn í netti, sjáu því. Hérna dettur hann í gegn, nær skotinu, boltinn lekur í markið og það er bara mark. Það er ekki plóknar að það. Boltinn sé ekki bara lentur þegar hann er að skjóta. Nei, þetta er fullkomlega lög. Það er ótrúlega segur að koma frá sér boltanum úr erfiðum stöðum þessi lengur. Gleðin er alls ráðandi. Og í þessari sigur stemningu norðanmanna hér í, á Hlíðarenda er okkar tími liðin. Dagskráin heldur áfram og eftir koma þær.